Ndio ndio muthutira jwa siasa yonekete kumata bunene ikwithirite na makarika ya siasa gutuma ayuthi micemanione ndiaregani bo kenda kwangaratania na kinya nindi kwithira bakiambura maratathi ya rwirite mwanya mwanya ntere mwanya Meru na Tharaka Nithi mantu yaiyo kioneka nindi utabarikia bunene na bangi kinya kwithira bakimera kukumania na makarika yaya winyangia. Kwithira tukimurika bukatha untu bukiro no rurwe rwari kiri garu ya siasa na Paul Wakabithe. Ii kiathi kiria kiraruthiritwe thokoni ya Gatunga, ira nkuruki kiri imbimbiritu ntongoria kathumba cia gisiasa na mono bara bari kiri murengo wa Azimio la Umoja. Ara Professor Erastus Njoka na ura kuromba giti kia gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi na tigiti ya Jubilee. Na ura nkuruki no aranenkanagira kanya bara bararagia mono anasiasa. Agwita mujumbe wa Tharaka Gitonga Murugara wa kiama kia UDA. Tonga ararega thuti kwaria mbere ya kabisani. Honorable Murugara, njoo uzungumze na watu sasa. Nafikiri sasa parliament ni dissolved. Lakini County Commissioner wa kaunti ya Tharaka Nithi Bwana Norbert Komora araera Gitonga arega kwaria kagiita gaku atinenkerwa kagiita kangi. Mheshimiwa, wakati usipochukua fursa hii, mtapeana mkutano kwa CAS. Murombi giti kia mujumbe wa Tharaka, Doctor Francis Kiui Kabisani aranenkerwa kanya. Aragutwa kiringoni antu bararega thuti omba kuruta mugambo gwa uriku. Antu nio mubunge wa thirikari thaa ino. Mubunge uria ari kuo ti mubunge uriku naumire. Na mbwira. County Commissioner watagwithira aranjiria gukirakiria kirindi. Tuheshimu mkutano. Tuheshimu mkutano. Na irio Murugara aranenkerwe kanya ga gutwa kiringoni. Akini na gategoneri, nkoroni yake rwimbo inthungiri ciikunja mwene muji agukinya. Kandirikanie Professor Njoka, ini nthuritwe Tharaka. Nthuritwe na antu aba. No magatuma. Yumba Tharaka, I am the leader of the people Tharaka. Kwogu nkaria bwega nkikinya nthiguru no chamba, nkimenya ndi ngakwira bwikunje, mwene muya, bamwe benu bukuthi. Nawaambia ukweli, mnaweza enda. Sicheze na mimi. Gitonga Murugara na uchamba bunene, arakanywa munene arauririe akari aba gutigiri bakuthura Doctor William Ruto ta president wa nthiguru kiri kithurano tukugwata. Tariki 9 mweri wa 8, president wa Kenya, muthureni muchore wenu. Muthure gu? Muthure muchore wenu. Msidanganywe. Msiletewe watu wengine hapa. Tuthureni muchore wenu. Muchore wenu etagwa ata? William Samoei Ruto. Ukeriani njara. Bwinthe. Asante sana. Mujumbe wa utene wa Tharaka, Mheshimiwa Alex Buri Mwiru, agutwa kiringoni njira na taira ya kabisani. Ubochona bai. Utiena thina. Lakini wegana atiri, mukwenda kwewa kura, mukwenda kwewa nini? Taitu mukwewa cio? Taitu mukwewa? Abu tutibwe. Sawa sawa. Indi gutie bu, ona ruru rwa ntugu kana nata? Rui mbio? Ah, very good. Nkubwigua mono bai. Na bwi bukwimbwiragua. Indi twarama mwitiro ngwatia kwinja murinya. Aya nkuma agu. Mauma rugo kana nata? Bobo bukarikite gurira akari ba ntere cia Tharaka bameneretie anene baria bakuthi kwinyangiria baria bangi micemanio. Gicangaca kingi gigikujirwa kauntini ya Meru. Aria urarikitie kuthurwa ta munini wa Doctor William Ruto twe Mheshimiwa Rigathi Gachagua araugirwe na gwikua maiga. Baturombe ciaca bwega na thiri, na tugetikiria kubapa kura nontu tubangite kupeana kura cietu. Ni teamwork, na gintu tutakwendi teamwork. Jubilee yaya kaya na antu bonthe na tikumenya babega na babatebei bariku. Ugwe yendie ciara ciake, na tukagurira muntu ki bwake ti bwa ari kiamani kirari. Bweta bwatuma campaigners benu utuku. Muntu ekira maratathi yawe, yena inya manifesto kana ideas ciawe, bamwe bakeya, bwayarita, bwayatamburanga. Alafu bukambiria kumumuthukiri riitwa. Iu ti ciaca cia ma, turingeni ciaca cia thiri. Ikagitani waku kinya uria akuromba giti kia MCA wa wadi ya Kangeta, Madam Esther Karimi, ameneretie mbeu mbithi baria bakuriwa tubeca bakathi gukurangira anasiasa baria bangi maratasi mao. Mbica cietu iria twambire Kangeta thokone cionthe iciumbite kwithira ciikurwa ni antu batina wendi bubwea. Propaganda inyingi iciithirite ikiumira, imwe cia kwirikania inya mwanasiasa nakua buu kana buria bungi kenda tu athukia, na uuni ndi Karimi. Mbere buru inkwenda kuuga baria bonthe baciumiritie ni kenda mbere bathukia mbica ciakwa, kana beeta kinya ukuira urongo ndene ya WhatsApp kana Facebook, kana kinya basambaza propaganda iti cia uma, inkwenda kumenyithia aturi ba Kangeta antu bau uuni nkubarekera. Indi akiraga antu ibarekae na nteto ta ino. Nteere cia Kirindine, Kamoja, Kunene, Nchiru, Limoro, Miathere na Kithio. Na ti mbana cia Kilemi aki ciumbite kurutwa itonete Tigania, Tigania West, bugwita inya babwithie extra mile barute inya cia gavana wetu Kiraitu Murungi na Titus Tuju. Baatu antu ba Tigania West twithagwa twina ukiri mono na tukirespectana. Kuu jai mantu ameru, na turi calculate kwamba kuringa mathabu ukoona nuu we.